Konverentsil väärtustest ja voorustest arutati muu hulgas ka vabaduse üle. Vabadus on teema, mida võib uurida väga erinevate külgede kaudu ja sellele võib läheneda väga erinevates kontekstides. Üks võimalus on vabadusest endale rohkem selgust luua läbi filosoofia. Kui me vaatame hilisvalgustuse mõtlejaid Immanuel Kanti ja talle järgnenud filosoofe, siis me näeme, et vabaduse probleem on olnud üks kesksemaid. Ja hoolimata suurest ja pingsast uurimistööst ei ole vabaduse teemale ja vabaduse ideele leitud siiski ühtegi lihtsat lahendust. Ei ole ühtegi lihtsalt edasi öeldavat definitsiooni, mis asi siis ikkagi on vabadus. Ja konverentsil ma püüdsin kaitsta ja arutluseks pakkuda ühte teesi, mille järgi, kui filosoofia kaudu kuidagi euroopaliku vaimuruumi püüda defineerida, me võiksime öelda, et vabaduse väärtustamine viib inimese teatud mõttes lõhestatud teadvuse seisundisse. See tähendab, et ta annab endale aru, et olemise probleemile ei ole olemas ühtegi terviklikku lahendust. Inimene ei oska olemist, seda maailma ühtegi mõistuspärasesse tervikusse panna, ilma et ta samal ajal satuks illusiooni teatavasse näivusse, mis tegelikult teeb teda ennast ka väiksemaks ja võtab talt ära võib-olla ka mingisuguse tunnetuse või mõtlemise ruumi. Ja seda tähendab seda, et vaba inimene lepib teatud vastuoluga. Vastuoluga, et ta ei saagi olemist ja ise ennast lõpuni defineerida ka määratleda. Vabadus tähendab leppimist kohanematusega. Vaba inimene on keegi, kes ei kohane kunagi lõpuni selle maailmaga. Ja see annab talle erksuse, see annab talle teatud lisamõõtme, mis võimaldab tal jääda ise endaks. Mis võimaldab tal toetuda ise endale, ilma et ta samal ajal ise endast looks mingisugust illusiooni, mingisugust näivust. Nii et me satume siin nagu sellisesse vaheruumi, kus ühtepidi meile jääb küll tunnetuslik ruum alati kriitiliselt kõike hinnata ja järele kontrollida. Ja samal ajal me lepime sellega, et me ei suuda luua ühtegi ideoloogiat ega ühtegi lihtsat tervikut selle kohta, mis see maailm siis ikkagi on. Vaba inimene peab hoidma ennast avatuna, aga see avatus ei ole naiivne, vaid eeldab tööd ise endaga, pidevalt selle maailma ja iseendaga ühenduses olemist.